Ноябрь беттан 26-гӀа де ду тахана. Иштта тахана некъ баккха муьлуш ду-кх тхо. Исторический момент. Хьай олуш йолчу метте некъ дӀабига дӀадуьйлуш ду-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла и гӀуллакх. Хенан хӀоттам гӀо бац. Йоккха трактор, Дала мукъалахь, кхана хӀоттаелла дӀайолалур ю. ТӀаккха Делан пурбанца, Дала мукъалахь, иштта некъ чекхбоккхур бу кхойкхуш. Открывается, так сказать, новая страница в истории Галанчожского района, истории Чеченской Республики. ХӀара Бумтара хьабогӀуш болчу некъо дуьххьара аьрру агӀо гула тоха меттиг ю хӀара. ХӀинца хӀо меттигера хьан чу а дисна, иштта йоккхаш дӀадуьйладелла. Иштта дӀадедойр ду-кх тхо, Дала мукъалахь. Тхуьш дӀахир бу кхара некъ. Дуьххьарлера 50 метр йолуш ю-кх. Алхьамдулиллах. Дала мукъалахь. Дала аьтту а бина, Дала ка а яьккхина. Сих дика некъ беш чекхдевр ду-кх тхуьш. Делахь, масех вала меттиг балахь бакъ дара цунна хӀинца. Яра, йо, чохь дика хир яра цунна. Юьстах ваьккхуш ву. СтелгӀан дӀо меттала сийдойла. И тхан проблемный участок. Иза меттехьа, йо, дукъал сийдолуш дош ду тхо. АлхьамдулиллахӀ. Паччахьалкхе еш. ДӀабо меттехь еш. Эццига ю эро дӀа а вирзина. И до хьагуш долу дукъ, малх кхетан дукъо дӀадо дезаш ду. Делан кара ву-кх хьо, Исхьажа. Пятый повышенный яьккхи. Гусеница ца керча там бу. Гидромолоти дуьххьара видео ю кхара. Йоккха трактор, экскаватор сий а яьккхина. Йоккха сехьара дӀа болх бан дуьйладелла тхо хӀинца. Экскаватор лакха хьалаоьцуш ю, нарезка а еш. ХӀара бульдозер лахахь йолу отбойникана тӀе йоьдуш ю. Массо а точно некъ боккхуш. Отбойник, йоккха трактор хӀинца сехьа йолуш ю. ТӀаьххьана болх беш. ХӀара экскаватор, режим трактор. Хи чухула дехьа а яьлла, дехьархьа некъ тӀе бала беш йолуш. Дала мукъалахь, тахана хӀу дина яра гӀошто хьовсур ду тхо. ТӀаккха тахана иштта дӀабаьхкинарг, иштта 120 метр, 130 метр хилла некъ бу-кх. Сехьа. Була шу меттиг дехьа мел а аьттира. БоьалгӀа цхьаьна дӀабоьдуш бу. Метта доккху шовда долчу хьуьнал сий а дойла. Жима трактор царна дӀадуьйладеллера тхо хӀинца. Эвакарара экскаватор яйтина. Яхьар болх беш хӀинца, шор беш хьайогӀуш экскаватор ю. Декабрь беттан 26-гӀа де ду. Иштта хьа а даьккхина болх дӀаболийна дохку. Вай техника дехьа ю. ХӀинца жима трактор эцна дӀа а вахана. Дала мукъалахь, ийсана меттиг чекхъяккха хьожур ду тхойшиъ аца. Ши хи гӀовш кхечу дегӀавала хьожур ву. Меттиг, машен, вагончик дӀахӀотта меттиг йоккхуш. Экскаватор уже хила дегӀаволийла йоккхуш, иштта болх бу-кх иза боьдуш. ХӀокхузахь временный проезд хир ю. Иди а тӀулг тӀекӀал беттанчохь. ДӀадуьйладелли, оргвопросы решаем. Заправка, ремонт. Трактор цхьа жима чу Ӏийсана. ТӀейогӀуш экскаватор ю хьалаьккха. Замбек! Къашто юй? Делахь ма безаме ю. ХӀаъ. ХӀара-м шеташ долуш ю. И догӀанаг дика ю. сиха валийти. Вер ву, сиха валур ву. ДӀай, дӀо чу волу ма вигари вай. Ю, тӀехьа ваккхи, тата, хьалха ваккхи, дӀа а озо цо ша. Всё. Хьавел, Чип и Деви. Деви вари, Дейла вари. Шай, Исхьаж, юха тата везар цара. Юха тата везар бара. Кабина ма ца сацу. Так, са хьалела. ХӀинца дӀо леш болу айгӀар бу чохь бисала. Шайт! ТохӀе, тохӀе, леш гӀайта! ТохӀе, тохӀе, чуьйгӀит. ХӀинца шолгӀаниг хьалаваккхаш ду трактор.